Cześć, dzisiaj przychodzę do Ciebie ze zdaniem, które za każdym razem bardzo mnie porusza. Nie zostawiaj niczego na specjalne okazje, żyjesz i to jest specjalna okazja. I tutaj dzisiaj zachęcam Cię do refleksji nad tym, jak wiele rzeczy odkładasz na później, jak bardzo siebie odkładasz na później, jak bardzo często tkwimy w przeszłości, analizując to, co kiedyś się działo, albo zbyt bardzo wybiegamy w przyszłość, zamiast cieszyć się tym, co jest tu i teraz. Dlatego nie odkładaj życia, nie odkładaj siebie, nie odkładaj swoich marzeń, swoich planów i nie odkładaj takiego cieszenia się tym, co jest w tu i teraz, bo każdy moment, każda chwila jest taką specjalną okazją, więc nie czekaj, aż pojawi się jakaś cudowna, wspaniała okazja, tylko zacznij żyć tu i teraz, zacznij żyć w tym momencie, bo każdy dzień, każda sekunda to jest właśnie specjalna okazja. Pięknego dnia. Namaste.